¿Oís? Oféndeme. De acuerdo, Peter, pero si hago esto, tengo que darlo todo. Hazlo. Para empezar, eres un fracasado. ¡Ah! No fuiste a la universidad, mi papá paga nuestra hipoteca y eres un terrible esposo y padre. ¡Au! Tus lentes han estado sucios por 19 años. ¡Ay, rayos! Todos odian que grites cuando hay fuegos artificiales. ¡Este es el final! ¡Por favor, basta! Pink Floyd son varios músicos. ¿Así?